Ub, tas tuaj, tua tau kauv, tua tau kauv ntawd. Kuv los txog no twb muab pas pas ntawm no lawm. Tus maum kauv, neb pom tom no. Tus maum kauv, to taub, tus maum kauv, to tas ib na. Ib tug tua nas tab sis mas kauv dhia los, yog tub ci dhia los thawj ces tua na. Los ci rho phom xa na. Rho phom kej tua na no. Tus no mas rho phom kej tua na. Kej tua rau ob lub, ob lab kauv los, ob lab kauv. Kauv teb sab twg. Raug kiag duab ntsos no ntag. Raug kiag qhov no ntag. Ub, nrhav si lawm. Raug kiag no ntag. Koj ncaj tau yom. Raug kiag no ntag, tus kauv no, raug kiag no ntag. Raug kiag duab ntsos no ntshe tau nqaij kauv qab li no na. Ub, ib lub tus no twb tej no, tej no yom. Ncaj tas lawm. Rau phom ncaj mus txwv tshaj. Yog ncaj no thiaj li, thiaj li ntog kiag tag kis yom. Pom no tab tua ces cas mus txwv raug tau pem no thiab tiag. Tej ces pib poob poob los yog. Tej tas ces ya plaws poob thav koj taw xwb, tsis paub cas ces yog yam phom plav no tua tua ntau, ob peb teg mus tab. Phom kej no xwb ces. Rab phom no, rab tua na. Rab phom no, rab phom kej no, rab zoo no xwb. Tab sis mas tus kauv tau hauj lwm kawg na. Saib kawg kwv tij Hmoob. Teb chaws no tseem muaj kauv kawg, tuaj tua nas kauv dhia los ncaj. Tus maum no na. Tus maum kauv na. Maum kauv ob lub mis, ub, dhia tsuag tsuag, kuv twb hnov dhia tsuag tsuag tim kuv los ces. Nrhav luaj tau. Dhia tsuag tsuag tim kuv los ces. Yam no, hnab lub hnab riam. Dhia tsuag tsuag tim kuv los ces hnov koj no pag no ces kuv xav tias pag, cas koj qw suab ua yus ua yus no ces kuv xav tias ntshe poob thav koj taw, tsis paub cas nws tsis tau tuag tom koj na. Ces tseem ncav los tau tuaj saib ces tsis paub cas ces qw. Kwv pais. Kwv pais yom. Tus kauv mas. Ub, puas thaj tau na. Kwv pais na. Thov ub. Kwv, kwv rau kuv mam nqa kuv. Ua, ua, tsis tshau. Tsis yooj yim thiab noj kauv. Peb leeg ev los ntej yog. Ev los ntej sab tas tas li, hnyav tiag tiag li. Ua cas tsis pom, pav pem hav no mas cia tsis hnyav ne. Txog nrad pom no. Yog los thiab. Riam koj nqa los? Riam nqa, riam nqa ces pais xwb. Ua hov tus kuv muab teeb tso. Ib vooj tug tab thuv los ntev nkaus tib tug tav nqa. Koj kwv deb zog thiab li. Ua nqa xwb pob. Nqa xwb pob. Kuv tub ntxim kiag koj. Hnyav tag. Koj, kuv tsis tau tes li. Tab li kuv, tab li txog no koj mus thaij. Muab tooj no xwb ib pliag hnyav dhau wb kwv mus txog nrad, mus thaij nej saib na.